Bekkunore good morning. Aja bichej gorong tumi bekkune gom ago, ar amiyo gom agi. Ei mo loge agede mo pubu Krititto. Baba, bekkunore hi dede. Hi dede. Hi dena. O accha. Ami Panchuri upojela ecche, Panchuri upojelat ekkan adam age. Se adamano nangan olode Monju adam. Helle ekkan mela elo, mor uggo somajje agede ai. Tar bor beyor mela. To tara thande olode ei Monju adam. Ei Monju adamo hai hure je jagani age, indi olode jagani somotol ai. Ekkere plain. Iyenit olode besir bhage olode tara dhan bui goron. Te mui ek somoy ei Panchuri College-ot mui lega pora sikkung. Na honours, 4 bojor mui idu sikkung honours course-o. Te sekke jokke mui ei college-ot up down gottung, sekkene olode ei je buyo mattun, buyo mattuno sere sere hono ghor no elo, hintu ikkunu dega jaide ei buyo mattunor sere sere ghor utti. Te mor olode bisoyan mor babinei mui mor hub harap lagilo. Iyan mui mani loi no parongotte. Thik age, amar tenga agon, ami olode jaga hinibong, sinju ghor tulibong, iyan olode sababik. But ei je jaganot ami olode dhan bui guribong, se jaganot ami dhan bui sanyo gurinei ami judi ghor dor tuli, te siyan hon dokke oi? Te age olode main je road age, se road-tuttun olode durot ringi sele bana dhan bui dega jaide. Hintu ikkunu asole se jukko nei, manuj asole sikkito odon, poriborton odon, siyanor negative positive age. Ei je amar sikka lonar ama pholan hudu jar, amar olode somajor mon manosikota hudu jar. Ami ei dhan buiyani ami no gurinei ami se dhan buiyor jagat ami hi gurir? Ghor tulir. Iyan olode somajor ekkan harap probab, ama manjor hub harap probab. Te ghor tulibatte hi iye murot hi ghor tuli no pare? Jemon Rangamatte, ei je muro muri tok didi tok didi tara building tulodon, ghor tulodon. Mane sen je olode plain noi de ai, ekkere uju jagat. Ta pore manje hi ghor no tulodon, ar se Rangamatte jela ijebe olode sittun compare gurile de ei je Hagrasuri ei Monju adamot je jagani age, Panchuri bamo ei jagani, iyen sedok uju noi, somotol. Iyen olode easy guri olode mane ghor tuli pare. Tai bole ekkere ami ei iye jinju dhan bui guribak se jaganit ami hi ghor tulibong nahi? Mor hub harap lage. Je jagat ami dhan bui digibong, se jagat ami ghor digitte. Ei agami ei 10 bojoro bidire ei je jagani puri age, ei jaganit ami ei je el el ei dhan gaj ami igun no digibong. Ami digibonge ekkan ghor utti. Sale amar hi obosta obo? Te amar olode senotte amar onno dejottun mane dhan olode amdani guri ana pore. Te ami olode ami nirbhor, nijo ugure ami nirbhorsil noi. Hette karon amar solafera harap, ami iye buyo madot ami iye dhan no lagenei ami ghor tulir, amar jaga nei. Te baddo oi amar hi Bharot, Pakistan, amar mane jigunottun olode ami solpo mulle ami ei sol hininei pei, amar tarottun baddo oi amdani gora pore. Te amar ei dristibhongiyan mui mone gorong amar ekka mane change anana dorkar. Ami jemon ami gaj no habinei, no purinei ami hi gaj lagebonge. Amar oxygen bej dorkar, amar carbon dioxide-o poriman bej bari jiyegoi. Siyen olode se hittendi. Arekkendi amar olode ami hitte poro nirbhorsil obong. Nijo ugure ami nirbhorsil oi, nijo dejo ugure nirbhorsil oi. Ecche nijo jagat tui, mui, ami bekkune ami judi suru no guri ei system-an, tale ami ek somoy amar ei buyo mat asole bilupto oi jebogoi. Ar jum sas guri guri hoidin o muro muri tara sigun hi sit hundo, bor hundo, ami hi dibi seasonot ami hi iye dhan lage pari Zoom-ot, mane ek hundo pari de. Te iye jiyan, iyeni somotol jaga iyanit, je somotol jagani age, iyanit olode mane dobo hundo hintu duri pare. Indi olode rubber dam-o age, rubber dam-ottun olode tarar machine age, panir sech bebosta age. Ei panir sech bebostar maddhome tara olode iyanit pani don de ai. Panir sech bebosta guri don de ai. Te mor hub gom lage iyani. Te ejo porjonto je malikkune tara mane tara buyo mattunot tara ghor no tulon, mui tarare mane hajar hajar thanks. Ei se prokar mono mansikota manuj olode dorkar. Hintu jigune je buyo madot ghor tullon, building tullon, ini henyan lage. Ami change oi, change oi. Hub harap lage, hub harap lage. Gom thakko bekkune.